Оттон бияха бүгүн өлчтен баалар окуду бүгүн жокуска коракка күнчен доктор муннерден улахан брахиттага кенсер болгонун бүгүн бияха кепсе келдилер. Күнчен оо проекттерин редактору Елизавета Прокопьева, уанна бекчен бери редактора Итачтан Юрген Александрова жөөстөндөн. Өттон оолор кетер жа үлелиден хамы устук эгеолли хиддер коллегалар бүттөн бүгүн кенсер берем нехиджат. Тух күтөри. Дело кордук биги, бо саха кордур итнера кампания сергелян студиятан кунчан овобрейега, хасонае, чокускай корот ким болос сатыгар праханиктага концерттер ячивет. Ол кордук бойыл эме биги көгулэхэн битнен праханиктага концерт битен болос сат э, аджиникидзе болос сатыгар, хасарда 11 частан оғыл көміскенін күнінен оғылыры ғарделен туран праханиктага концерт битен тарияры хэджауыд. Отубы концертке же, бұкарачанда бұ хайу хабилан көрер Геройдары әчелің бәчі бар болалар дүй. Оннық, қайатыр дағыны бейіктен бері үтәтшілері әчелің бәчі бұл бірағнита концертка күттіңі ұлалар. Бұл бірағнита концерт ұғынан қылғасты көпсері болаға манына бейіктен бері конкурсуғар күтті бұд, күрек түмігін тағара бұд. Оннық, айлақтары чести бұд, әғірдері бұд. Оннықтан манына күттіңі ұлықтары бейге жалғай қарачан сұлыстар бұд. Ол көрдің Чағыл Николаев күттіңі ұлыға, Тулуйқан Светлана Игорнеустроевтар студиялары күттіңілер. Оннық, пүрует хореографическай студиялары күттіңі ұлықтары. Оннықтан бейге әрәлі әғдіғаттар бұд ұғияны ұлыра. Лиза Бен Хотортата, тебе короче, бить мне бегана бы не кетен короче, он билет был тахта, где тамыр ден канал говорен кет бить. Где буду гунан короче сидеть. Кадык таны беги бо Хотортата, мин салая чун катары лена пита он кирина сова на катары Башкортостанга, Уфа коракка тамыр хубе без салага юбилей гар баран келли бить. Кадык таны нада интригни то сырывала деха, то где тарген барамыт олыс атын әйгені көрін келді біт. Оғыларғы сығыннара, бұл кенелерге ғылы мұнық оғыларғын ола қанал бар болдыға дейбітті. Ол ең кенелер мұнық нәшідік, дәрі бәйлеттен істеріттен мұнық оғыларғы сығыннара, мұнық оғыларын таптығылара, бәйлерін тұғыларын оңнан ға таптығылар наға білдер әбіт. Бәйлерін тұғылақ бейгелер әлбәқ, онна оғылары ең қыддері алоқ күдзік сұлыс күрдіктар. Мұны тоқы қылырақ тағыстақ бітті, әріп бұппыт концерттерігер, онна оланы қаз беделері таққалар, онна оқ бұй беге тамыр ханаға ғыта бітті дейлер, наға астын олар, наға алоқ береді, оны көрімбет олақ беге күдзік тағаны дейбіт. Аны мен бұға эфирі ғытан тұрар дақпын онна, бәйім Башқартастан ханалығар, наған тірхенеті бірінің үйттенлер, ғара новостейдені үйппітім, сөйдіше дәғадым. Суфлер үйнігер тұрар, оның үші баты қаддері, нәшедің мұнна режиссер әттір, қаддері көпсетей құды нәшедің ағын қабыта. Чөпчеке баты қаспыта, қаддері осының кенер каналдары үйнік болақты ғана ұтым. Тамыр дейін каналы бағар бақы кені бұл оғылыған Аллақ Аға сефир әлбәға бет. Аға, сәсір де фердақтар, күні сефердақтар, кейхай фердақтар. Оны арас тұғы бардың, жанры бардың қабалылары бет. Ол күрдік ток-шоу болуын, тележурнал күрдікді болуын, кәпсәти де күрдік болуын, мұнық тұқтан, интервью күрдік. Бардық олар. Бәлірі бардың найян, оны олар бәлірі наға тұқтары бет, импровизатордар бет. Бәлірі оны тұлларын аян, хаян, көпсетелілер, хайығылар, бәлірін наға чүдіп ханаланлары бүді. Дәрі састақ оғылыр үтті ұлғы тақшылар? Күпкіралар әме балылар. Наға түкөй мұның алты астақ, бес састақ, күкілі көй оғылыр балылар, оны ол қаттар әме балылар бүді, мөнсеттілі ағын. Оны хамен тірерге бітімден, бұ Башқартастан тамыр ханалға башкескай ұрылар аяқтар, оғылырған Аллах ұры аяқтен бәлірі тұспа вокальный ансамбл тәріміттер әбіт. Бұл ханал ең. Аға, онына ұры айылар, оғылыр ұрығы өретелілер, оны ол концерт барта ол оғылыр, ол онына ғыдзер оғылыр күттіптір. Отын жа, үйінер сезонға түгі бәлемнеге жағды?
Я опыт пахвала кочева, то мы улелерим бухгар, кергиттер, что он нам на една, гелен, баран, горен, стен, кочек, эльбах опыталала. Он нук бывади. Он крудок бегеме, бу бесыен, он киконюктен, он алтачихал тагардере Москва Коракка включайся. Фестиваль был Артурар, он нами ики корреспондент, мы тут ничего варяры слджавыт. Он это не күлімен лағыр бұт болуқтақ. Оны түн күхін беге саңа проект олықтары жабыт. Оны түн күнді көрәтшілер бәлірі көріқтары ден. Бүйдеме бәлік күрдік болары. Бәлік күрдік болары. Бүйдеттер, бүйін әтсетігі әнші табы көтер мақтанда бұд. Оны оға телевизиняда, оға берілері хайда тұрдыңдар деймі. Тәхе редакцияң тұр бұ.